Umuna kadagiti kang runaan at damag. Kalpasan tinakarong epekto ti bagyo ken habagat iti Latridad Benguet. Insa kadagiti opisyal ti ili ti panakapasidong ti munisipalidad iti state of calamity. Babaen iti tama palubusan ti panakairuar ken panakaarama ti Quick Response Fund ti ili. Ada detalye ni Giselle Kate Lapizar. Gapo iti epekto tinaglabas a bagyo kan mapaspasaran a habagat iti Latridad Benguet, parikot dagiti residente kan market vendors ti kimapoy a birokda. Malaksid iti parikot iti panagbiyahe kan inaldaw-aldaw a pagsapulan, sumagmamano kadagiti aglaklako iti Latridad Public Market kas kanimanang Grace, ti agnangabit a malugi no saan a sumardeng ti tudo. The prices of vegetables, yung lahat, maraming vegetables dyan pero walang maganda. Kaya ang result nito, mahal, mahirapan din yung bibili. Kaya yun, mahirapan ang bibili. Siyempre, walang ganong bumibili. Hindi siya yung normal. Kasi imbis na pupunta sila ng yung kukunti lang ang lalabas. Kabayatan na isaksakad ti lokal a gobyerno ti Latridad ti pan nakaideklara ti state of calamity iti ili, gapo iti napasaran a danyos nga intunda ti kalamidad. Nung last week, nag-meeting na po yung ating MDRRMC, ay nirekomenda na po natin na to the Sangguniang na ipasa yung declaration po ng ating bayan under a state of calamity, considering sa mga parameters ay nakuha po natin na talagang naapektuhan po yung ating bayan. Iti impatong paldang assessment na apektaran ti sumagmamano a komunidad, infrastruktura, pagbiyagan ken pagtalunan iti ili. Impatang ti Latridad LGU ang makatulong ti deklarasyon tapno mapapartak ti panangirwar ken panagusar ti pondo para iti relief, rehabilitation ken daduma pay akasapulan para iti intervention kadagiti residente an apektaran. Doon sa resolution natin, ilalagay natin kung sino yung mga mabibigyan ng tulong, and magko-coordinate din tayo kay Mayor kung sino talaga yung mga grabing naapektuhan ng monsoon or yung typhoon natin. So magpa-prioritize tayo. But definitely, matutulungan din naman lahat mga affected. Agtultuloy mo ti assessment dagiti barangay ken concerned agencies tapno maamuan ti pakabuklan akalawa ti danyos ken kasapulan dagiti umili. Mapalpalagipan mo ti publiko nga agtalinaed nga alerto ken sumurot kadagiti pamilin ti lokal a gobyerno bayat ti agtultuloy asaan a nasayaat a panawon. Giselle Kate Lapizar para iti Pagilian.